Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Plimplam Langso arong amekar Kangbura Killing ahem mechodet pu pen MAC Kadom Terangpi kahumri dam. Lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Plimplam Langso arong amekar Kangbura Killing ahem kedamtang Phaikuni niphai 22 ajo apor kopi koson pen lone menmen pen hem me kechopidet pu arjulongsi tongsekot pen KAAC MAC Sangpi Kadom Terangpi lapen ari sangho atum pen adim along an humri damlo. Lasonsi keduk kesung apor ahut alanglitum aphan keduk kesung thekdam longsi non tongsekot kechoji aphan sang, han lapen kenangsot ahormu haihui kerap pajir tekang. Anparta hem kekim kerang kepangcheng ponthuji aphan MAC Kadom Terangpi ahin pen chingki chethan ponsi kesungdet ahemtun atum aphan ning pathe tekanglo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Ingnam ingnar katengkheng pen ajok bangphli apran kedam lapen banghini areng ahu keso. Bokajan Eastern Range Forest keparlo Bormanthi TID 2 along nampi ingnar katengkheng pen ajok bangphli apran kedam nang lapen osomar banghini areng ahu keso. Phaikuni niphai 23 porphai 2 apor malom Bormanthi arong keparlo TID 2 pu adim adung along Chitronala mate Semarvo abiri along Semarvo kerot kachongdat kam keklembom ahut menmen nampi ingnar katengkheng pen ajok bangkethom adim along apran damjuilo. Lapen inut ke tovar ebeng hospital vanbom ahutsi achethe avedetlo. Lapen areng ahu keso osomar banghini non amat Bokajan se kelang ahem along se langponbomlang pusi ahem asor atum pen than pachinipon. Kithilot bangphli atum amen lake Rebecca Kerkata arta ningkan 28 lapen Josia Kerkata arta ningkan 4, Augustine Karmakar arta ningkan 2 lapen Kania Teria arta ningkan 50 lapen apran kedamji bangphli lapen banghini areng ahu keso atum arong lake Lalu Bosti asor pusi birta ripdunlo. Birta ketokbom apor ahut anke kithilot abang arpum aphan raikom saikhi lapen ingnam raikom saikhi atum adim along an paledamsi Bokajan raikom saikhi atum puthot kithi abang arpum postmortem asai keklemji aphan do-an asai cheparidengponlo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. কেইটাক মানুহ কেইটাক চবক মাৰি দিছে। কেইজন মানুহ মৰিছে? তিনিজনক। তিনিজন। আৰু ইয়াতে চাৰিজন মাৰিছে। টোটেল? আমাৰবিলাকতো পলাইছে। টোটেল চাৰিজন মানুহ মৰিছে। কিমান মানুহ কাম কৰি আছিলে তাত? ছয়জন। ছয়জন কাম কৰি আছিলে। তাৰ ভিতৰত চাৰিজন মাৰি দিলে। আৰু আপোনাৰ আমাৰবিলাক এই বুঢ়াটো কৈ আছিলে, "ৰ, ৰ" বুলি। আমি ৰখা নাই, আমি ৰখিলে হ'লে আমাক বি মাৰি দিলে হয়। কেইটা বন্যহস্তীৰ জাক, কিমান, কেইটা আহিছিলে হাতী? দেখাতো একটাই দেখিছে। একটাই আহিছিলে? অ। দেখাতো একটাই দেখিছে। হাতী আছিলোঁ। আমি নাজানো যে কিফালে হাতী আছে কৈ কিনে চুপচাপ পৰা আহিলে আৰু মাৰি দিলে, আমি গম পোৱা নাই। হাতী আহি গ'লো, তেতিয়া আমি পলাই গ'লো। মাৰাৰ পিছতহে গম পালোঁ যে মাৰি দিলে। কেইজন মৰিছে আপুনি জানে? চাৰিজন মৰিলে। আপোনাৰ কি হয়? আমাৰ ল'ৰা এটা আছিলে আৰু ভাই ভনী আৰু ল'ৰা ছোৱালীকেইটা হয় আৰু এইটো। কেইবছৰীয়া ল'ৰাটো? ল'ৰাটো 1 বছৰ আমাৰ। 3 বছৰ হয় আমাৰটো। একজন 3 বছৰ, একজন 1 বছৰ হ'ল। আৰু দিদি হয়। বাইদেউ হয়। কেইটা আছিলে হাতী? হাতী একেটাই আছিলে। কেইটা বাজিছিল, কেইটা বজাত হৈছিলে এইটো ঘটনাটো? 2 বাজি। দিনৰ 2 বাজি? দিনৰ 2 বাজি। 2 বাজি। আপোনালোকে কি কৰি আছিলে তাত? চেন বাগান, চেন কাটিব গৈছিলে? পাত কাটি, পাত কাটিব গৈছিলে। আছিলে। Government pen keduk kelak arat atum aphan kapanongpi PMAY-G ahemso piponlo. Bonta contractor Khonsing Rongpi lapen Robising Tokbi atum aron re pensi hemso kekimpon. Non apor BJP sorkar atum Unity Victory lapen Prosperity Rally amei a constituency tin along sitame mei meeting biponbomlo. BJP sorkar atum kachipu chingthurpiklo pusi alanglitum mei meeting along sitame ningjeponverlo. Lapen ahokpet asaisi nelitum BJP asorkar pen klemdam ponbomlo pusi alanglitum pen ningje ponlo. Bonta lapuson apor ahut lakha 11 Langpher MAC constituency keparlo Henru Abi ahavar along Kangbura Terang lapen rong asar Deuri Bey alanglitum doni ahemtun atum government pen kapanongpi PMAY-G ahemso longdunlo. Bonta government pen kekim pon nangji aron ateng pen cement, rod, ita, sangti kekim pon nangji adim ahemsi thengpi anujok pen arpong parpong pisi inghan vit prui pensi kekim patangpi ponlo. Lapen labangso ahemso kelongdunvek Kangbura Terang alangliphan contractor Robi Singh Tokbi kethan ateng ke labangso ahemso kepatang ponji aphan ihum along 1,35,000 atangka pensi bangso ahem nangpatangpipo pusi kelongdunvek ahemtun Kangbura Terang pen nangchethandunlo. Lapen bangso along Gram Sevak Ren Tokbi alangli sitame contractor atum pen kacherap dodun pusi nangpachinidun. Lasi lapuson keduk kelak arat atum aphan kachongthui chobai pen government pen kapanongpi PMAY-G ahemso aron re pen rangponsi patangpi ponlo. Lapen bangso ahemso tangka bank along pusitame phongni vetlang tangka ke-endun long pusi nangchethandun. Lapen rong asar Deuri Bey ahem kekim pon contractor Khonsing Rongpi alangli Deuri Bey aphan kethan ateng ke bangso ahemso kepatang ponji aphan 1,20,000 atangka pensi patang ponpo pusi Deuri Bey pen pherangke athengno than ponlo. Lapuson contractor Khonsing Rongpi lapen Robi Singh Tokbi alanglitum kethan kachobai pen PMAY-G ahemso aron re pen kim patangpi ponsi third installment atangka bank along hemso kelongdunvek atum aphan ponpepsi alanglitum bank along dam pen third installment tangka endamdetsi alanglitum tangka chopanglimdetlo. Lasi non apor BJP sorkar atum ahokpet pensi sai keklem kedam apor ahut Langpher constituency along contractor Khonsing Rongpi lapen Robi Singh Tokbi alanglitum aron re pen hemso kim ponsi bank along tangka withdraw pen tangka chopanglimjoi. Lasi lapuson contractor Khonsing Rongpi lapen Robi Singh Tokbi alanglitum aphan Langpher BJP Mondol Office lapen Langpher local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM Madhuram Lekthe alanglitum kopisi ingsai ponpo. Mate lapuson contractor Khonsing Rongpi lapen Robi Singh Tokbi alanglitum aphan puthot contractor asai pipon thujilang ma. Lasi lapuson aron re pen keklem contractor atum ke BJP asong aphan kepabobdun mandetlo. Robi Deuri Bey arong. Women Kangbura Terang. Pensi Langpher la. Langpher. Neli ketheklong ke lalo latum keklem hala kachepaduk tubek atum abang ke horon jam abang van-e dan ke heloving pu amatsi. Anke alangtum abang la check pine abangsi ako risi ako nangpathai thulo thengpi ahai. Horon van-e heloving gari van-e pulo. Amatsi labangso ateng pensi klem thekchelo. Anke lapusi theklong cholo. Hini ke sorkar asor government pen nangpi ke cement, ita lahai si kipi pilo nahok seta. Seta nelitum aphan ke jasemet abang ke dak heloving pulo, keklem hala. Keklem abek atum abang ke van-e pukoklo. Nelitum ta ning hang abang ke lahai le longte pulo he. Cement ahem, ita ahem le longte pusi mathalo. Isi abang ning duk abang lalo. Heloving apotsi lo to choklo pulo neli pu abang he. Thekthedet pulote kepulang lasi ta ahem abang ke a-sanction abang ke longtanglo apotsi mane theklong nangpo neli ta ajat pen ta pulo si neli ta pu ke pulo he. Dak ke ini ke Robi Singh Tokbi. La dak ke Bangalore ke nve, alang kacherap abang ano ne seta dak ke Bangalore ke nve si ba. Ulai lap la. Ulai kali. La 1,35,000 pu hini ke. Seta laso ateng pen ulai lap lo. Poisa abang ke. Ulai lap. Ai. Neli abang itum mathalo lahai ita cement nanglele alar ke nangpame pimu chot asonte pusi neli mathalo he. Ning duk abang ke lalo. Asonbong nangli tame tangka long hande. Longle, non ma longle la. Lapen job card tame nangli kelongdun dor-iklo ma? Neli document ahai ta check kam delang latum alongsi dola, koson son ne. Neli job card tangka ahai ta longdelang. Non amat ke dei? Non amat ke. Tang khobor neli chelong-iklang. Nangtum pen lam kar neli pachini ke. Neli ke kipuji abang ke lalo. Ako la job card ta do, 20,000 poisa do pusi bang than kethan bomlo he. Nangli longvek nangji ma mate? Neli jongjong kematha abang ke longvek asonte, long asonte pusi mathalo. Hala ahem pen langdam pulote neli ke ning duk asonsi thekdam longlo. Mane ahem abang atangka ke neli ke a-sanction ke 1 lakh 35,000 pulo. Seta ahem abangke temporary asonsi mandetlo. Lasi labangso ateng pulote neli ta akematha abangke ahem nangpeme muchot. Asonte neli thangthelo. Seta non abangke kalidet pusi neli hala asap bak neliphan ta nangmatha pon asonte pusi neli ta mathalo. Non si tovar kabonai alam abangke hedi. Bike pen ke un he. Ta la gari the abang un-e. Gari the ta tempo tu lahai abang un-e, non si nelitum bonai papri opera tovar ta methang si kebor-ilo klem pan. Cement thengpi anunjok, anunjok abangke arak si arak le he. Arak abangke pen la arpong abang ta cement kali, chek si parponglo an inghan vitlo. Lasi color hi. Si color hilo, laso ningduk abangke neli lalo. Phuloni Revenue Circle along longle aputhak ASDC, KNCA, KSA atum pen kachesong pon. Phaikuni niphai 23 arni ASDC, KNCA, KSA asong atum Phuloni Revenue Circle asai hem along longle aputhak kachesong pon. Bangso kachesong pon ke ingsamjin pensi chesong pedo ponlo. Laso kachesong pon ke Withdraw New Land Policy of Karbi Anglong Autonomous Council aputhaksi chesong ponlo. Lasi alanglitum bangso aputhak Karbi Anglong Circle asai hem along do-an sitame chesong bomji pusi ningje pon. Lasi BJP sorkar atum ke sai keklem asai chokche pusi jong pon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Si non Team Karbi Anglong BJP atum aphan itum pen ke pubomlo. La alanglitum pen dak kedo ke chokchelo. Laso ajoine si Karbi Anglong along kaprek kaprek ason ason kachingthur pu amen pen, pen appointment pu amen pen ajat ta itum along ke ave theklongle. Lasi appointment ta avedetlo, bang kachechak ke batai ko-an lone, Hemprek nangpiji pu aphan ta ko-an abatai lone kevang. Ha L K Advani pen chenglok dak ke Prime Minister ta vanglo, Home Minister ta vanglo, Chief Minister atum anta chechak laplo seta non puta Autonomous State ta pipe. Kechongthuilo. 15 lakh nangpipo, sakori 2 crore nangpiji ningkan isi along pu lahai kechak adon tin aphan pipe. Latum kapachobai saide, lasi Karbi Anglong pen abangke alangtum abangke non ke chokchelo. Itum abangke lasi non kevangji ahut tame lasi Karbi Anglong arat atum an tame cheto nangpo. Lasi laso Team Karbi Anglong aphan perem vek nangpo alam abangke halahailo non abangke lasi. Te tangte nanglitum la non MP kilik ta nangli dokdoklo, laso aputhak nanglitum pen dak arjapdun. Non amat nelitum ke chingvai bomlang lake. Te non ke All India pen ta kadokave ta Team India pen ta laso alam dokok, lasi dolo ke final lasi laso alam do seta BJP aphan parem nangji pote chingrum nangji laso alam pensi itum abangke chingvai bom Central Committee along ta laso alongsi dolang. Halaso aphansi do non ta kachingvai ta. Lahelo non amat ke itum ke lapen kadokave atum ta Hemprek hang asong lo ASDC, 1986 pen klemlo, 30 department an kevan lo, seta Autonomous State pu itum ketok long kelang, lasi lake palongji aphan rat puthot kachesong thu cheto thu nangpo. Lahelo.